An fèt, na poin rien i ariv. Sak i ariv, i doi arivé. Lé fine arivé. É kan lé arivé, bin, na pi pèrsone i pé défèr lé zafèr. Sé konmsa, sé in fé ke lé la. Par égzanp, néna in aksidan, néna in fayit, néna in divors, bin, sé in fé, la arivé. Sé in éta ke lé konmsa. Donk, si ou pé aksèpté, aksèpté sak lé la. Tout konm ou aksèp le gran, le vilin, le zanti, le mové, ou aksèp, sé la, sé dé fé. Ti pé pa pas tout out vi éséy aranzé lé zafèr pou pouvoir fèr ke out vi lé a out gou. Parske kan ou rogard dé zafèr ke ou yèm pa, bin, ou vé aranzé. É nout problèm, sé ke nou lé toultan antrin d'aranzé. É léspri, dan se ka-la, lé toultan okipé. Li lé zamé an pé. Parske ou koné, néna plin zafèr i ariv. Toultan i ariv. É nou vé pa aksèpté. Nou vé kontrolé. Nou vé ke la vi lé pa konm nou antann, konm nou voi, mé konm nou yèmré. Parske sak ou voi, ébin, i déranz. I déranz tout sak ou la mi an plas. Tout le stratazèm ke ou la mi an plas, ébin, lé déranzé. Tout sak ou la mi an plas lé déranzé par tout sak i ariv. É sak i ariv, ou pé pa prévoir. Pèrsone i pé prévoir. Parske sak i ariv, sé in mouvman de la vi. Sé le mouvman de tout sak néna é i ariv konmsa, é i repar. Sé dé sik. Ou koné koman la Tèr i fé le tour du solèy, 365 zour. Hein ? Bin sa i ariv. Ou pé pa fèr otroman. Sé konmsa. La vi sé parèy. Néna dé zafèr i ariv. I fo zis aksèpté, viv avèk, é pa éséyé de kroir ke ou pouré fèr ot shoz ke sa. Kisa ou sré a se moman-la ? Ou sré pa ou mèm la. Ou sré laktivité ki fé ke, an fèt, ou voudré viv ot shoz. Donk, ou la kréé aou in pèrsonaz, kèlkin ki va dir : « Non, moin, mi vé pa sa, mé mi vé sa. » É sa, i di « mi vé » la, ébin sa, sé pa in réèl shoz ke lé la, sé in afèr ou la invanté pou rézisté. Pou rézisté a se mouvman sinkrone ke la vi i lé la. Sé sa mèm nou apèl légo. Nou vé pa voir lé shoz otroman ke nou néna labitid. Nou la fé in vi dabitid de trin-trin é nou vé fé égzisté sa. É kan ou fé égzisté sa, bon, ou lé maléré. Parske sa ou la kréé, lé pa vré. É nora touzour in afèr i mank andan la. Ou pé fé sa ou vé. Tout out vi, ou va trouvé in afèr i mank andan la. Parske ou la fé avèk sa ou koné, avèk sa lé limité. Donk ou la pa lès la vi ke lé infini, ke lé ilimité, de lès ali èt sa néna. Parske sa néna, sé sak néna pou viv. Mé sa ou vé viv, na poin, i égzis pa, i égzis sèlman dan out tèt. Out nérone la fabrik sa. Ou la di, mi vé devenir in moun, moin. Mi vé réisir, mi vé gagné. Ou devien in afèr. Nou la fabriké sa. Ou pé pa èt in afèr i devien, ou lé déza sat ou lé. Donk si ou devien in afèr, sak ou lé devenu la, lé pa vré. Sé pa in afèr vré, sa. Sé in gro mansonz ou rakont aou. Ou rakont aou ou lé kèlkin. Apré ou pavann, ou di, moi, je suis quelqu'un. É kan ou fé konmsa, bin, ou néna de larogans, koi. Ou rogard pa lé shoz konm lé shoz i lé, ou rogard lé shoz konm ou i èmré ke lé shoz soi. É la plipar d'ant nou, nou la fé in monn ousa tout sak nou vé, i resanm sak nou i èm. Nou vé gardé sak nou i èm. É nou pèrpétié sak nou i èm. É sak nou i èm lé devenu stagnan. É nou répèt, nou répèt, nou répèt, nou répèt, é nou la pèr tousa i arèt. Nou la pèr ke tousa i égzis pi domin. Bon, donk ou lé ilizioné par sak ou la donn aou de voir é ou kroi ke lé vré. Mé an fèt, lé pa vré. Sé in afèr i sort dan out tèt, ou la projeté. É ou la kru. Ou la di, oui, mé sa, sa i égzis. Un bon Dieu viendra me sauver un jour, tu sais. Voilà, tu dis ça. Mé lé pa vré, tousa, ou koné. Lé vré dan out tèt, pétèt. Ou la fé tout in monn dan out tèt, i égzis dan out tèt. Néna tout lé rèv ke ou néna, tout sak ou projèt aou, tousa lé la dan out tèt. Mé na poin in réalité ladan. Kan ou pé avoir lé zafèr ke ou la fabriké avèk out tèt dan out min, bin ou va réalizé ke ou la atrapé out dézir. Ou la pa atrapé in afèr réèl. Ou la pa atrapé la libèrté. Ou la atrapé limaz ke ou la fé de la libèrté. Si ou kour dèrièr la libèrté ke ou la imaziné, bin ou va atrap ali. Mé kosa ou nora ? Ou sra lib la ? Ou nora zis sat ou la voulu kourir dèrièr. É sat ou kour dèrièr, sé le konsèp. Le konsèp de limaz. Le konsèp de la vi. Mé sa, i égzis pa. Sé out tèt i projèt tousa. É apré, nou fé in monn, i resanm sa, sak nou koné mintnan. É sak nou koné la, sé nout sosiété. Anou mèm la fé sa. É nou la fé in afèr, i resanm a sak nou i èm. Nou sava andan la pou trouv sak nou vé gagné pou moin. Moin. Donn amoin, donn amoin, donn amoin, donn amoin. Mon loto, mon pèy, mon larzan, mon zanfan, mon fanm, sé amoin, donn amoin. Ou la fé se monn-la pou trap in afèr pou ou, pou ke ou puis èt konfortab. Parske si ou la poin rien, bin, ou san aou mal. Donk, ou la anvi de ramas plin zafèr dan out vi. Parske ou kroi ke si ou la ramas tout sé zafèr-la, ou égzis, ou la. Ou égzis atravèr out fanm, out zanfan, ou égzis, ou di, moin lé la, moin lé pèr, amoin la mèr, amoin sesi, amoin sela, amoin dirèktèr. Ou égzis. Mé sa, sé pa in égzistans. Sé légzistans ke ou la fabriké. Mé sat ou lé vréman, kisa ou lé, sé pa sa, té. Sat ou lé, lé an déor de tousa. Sat ou lé, lé vré. Lé pa in afèr la invanté. Sat ou lé, lé pa in imaz. Sé in afèr ke la touzour été la. Li la touzour égzisté. Na poin de komansman, na poin de fin. Sé sa ke ou lé. É si ou la pa konpri sa, alor, ou va kroir ke lé bon de devenir sat ou i èmré. É a se moman-la, ou koné pa kisa ou lé. Donk, ou viv avèk in ignorans. É ou lé toultan antrin de fèr in afèr pou éséyé de konblé sat ou konpran pa. Parske zamé ou va èt vré. É sé sèlman sat lé vré ke i pé égzisté. Otroman, ou lé toultan dan lilizion, dan le konba, ou vé fabrik in afèr, Ou lé okipé, out tèt lé okipé. Ou la poin la pé. É la pé, i vien kan ou arèt fé sa. Kan ou lé ou mèm. Ou la pi bezoin pansé, ou la pi bezoin kalkilé, ou la pi bezoin fé plézir ni ki ke se soi. Pou fé plézir banna, sa banna i vé voir. Parske banna i atann de ou in afèr. Donk, ou fé plézir demoun. É la, nou lé antrin dir ke kan ou lé pi sa, ou lé pi sat demoun i vé, parske ou la aksèpté d'èt ou mèm, bin la, ou sra tousèl osi. Mé ou nora la joi. La joi de viv. É sèt joi va èt in bom, in parfin ki fé ke tout la bann la anvi santir sa. Parske i trouv pi bokou zordi dan nout imanité. É si ou la mèt lanbians pou ke se parfin-la i pé égzisté, alor pétèt, pétèt, la donn pé shanjé. Mé sé pa out problèm. Aou, zis, soi le ti flèr parfimé. É demoun i pas, li la anvi santir, bin, si li san, pétèt ke sa shanj sa vi. Mé la plipar d'ant nou, nou lé okipé. Nou lé okipé. Nou la poin le tan pou sa. É sa, moin lé antrin dir aou, arèt kourir. Pran le tan. À bientôt. À bientôt.